Bonjour à tous. Aujourd'hui, seki nou pou fer, nou pou al gete kisisa enn flowchart. Alor, avan nou koumanse, nou pou definir flowchart se kwa. Kifer nou fer li, kifer nou servi li. Bon, avan tout soz, flowchart se enn, bon, la kouma zot trouve, mo ena enn diagram ki reprezante se bann simbol ki mo pou bizin kone, ki zot pou bizin kone, pou zot kapav fer zot flowchart. Donk, nou ena rectangle. Rectangle, se process, action ki program la pou fer, ki bann prose, ki bann aksion ki program la pe fer. Oval, se started, se kan nou koumanse, nou bizin met li, kan nou fini, nou bizin met li. Ek diamond process, se decision. Nou kapav apel decision process osi. Parski kifer, dan diamond, nou ena wi ou non. Setadir, si, par exanp, mo donn zot enn ti lexanp, enn ATM. Si, koumadir, zot mal met zot mo de pas, normalman, li pou dir zot koumsa, erer, remet zot mo de pas. Kom enn exanp, si zot met enn diamond box, if error, yes, return to process box. If, si pena erer, continue, and mete komie zot pe rod tire, tousala. Ek arrow, sa se connection between the main process. Bon, la, seki mo fek fer, mo fek desinn enn flowchart pou explik zot kouma li marse o nivo de decision box, process box, ek start box, ek close box, close process, dezole. Alor, isi, kouma zot trouve, mo met enn ti kestion, draw a flowchart on your mobile. If you type the password three times, error, else enter device. Donk, kouma nou koumanse avan tout soz, nou koumans par nou ti process box isi, start. Setadir, oval, start point process, dakor? Koumans par nou start process. La, nou met enn ti flèch, nou dir enter password. Kifer? Akoz se program ki nou pou al ekrir la. Aster isi, if enn decision box, sa se enn process box kot ena enn aksion dimoun la pe fer. Isi, si password 1, 2, 3, 4, continued. Else, no, li pou refer sa laksion la, li pou remet so mo de pas. Me par kont, si, koumadir, mo de pas inn tape trwa fwa, normalman, li bloke, ek letan li bloke, li pou al net anba, li pou termine direkteman. Sa se enn ti program, zis pou montre zot enn lexanp. Par kont, si tou korek, si password 1, 2, 3, 4, yes, continue, enter device, end. Se enn ti flowchart ki sinp, bien sinp, zis pou explik zot kouma li marse, kouma li fonksione. Apre, nou pou ena bann lot kiksoz dan flowchart ki ena inpe pli konplike, ena bann flowchart ki bien demann boukou, boukou, boukou pratik. Ok, answit la, mo pou explik zot enn tigit kouma dan Microsoft Word, nou kapav fer nou bann process box. Bon, fer. Vwala. Normalman, seki nou fer, nou vinn lor Insertion, nou al lor Form, La, nou gagn nou oval. Enn form. La, nou gagn nou lot box. Ek pou gagn decision box, nou zis insertion, form, vwala. Sa, se nou decision box. Ek bann fles la, zot gagn li isi, parey. Vwala. Sa, se zis pou montre zot kouma fer li dan Microsoft Word. Mo espere zot inn konpran ti leson la. Ek kouma dabitid, si zot ena kik kestion, zot kapav met enn komanter anba.